아우 카자나 말에 계징성 살자야 살자 야까레 타는 나거 좀 어승서는 기비위 저라 하이게 깨보 마동야 저토노 마탕고 어승서는 기비위 디니 하냐 하이 시니 takuk koroksa sini tiprahani ini sikla saslok te siklano ini mano takuk pohor de burma mungui koroksa langma arwi hanta bini langma no bo ya karima kalang kha sungsaro tamuke lukuro khungkai bonotui tabuk ba ma wanchuklai koksa bokroksa ke esebo samung tangi tongmani abo hairok kubang wanchu जों तिनि कक दमाव नुबिमोनखा borok khoroktam nokni taku bukukni sadla song borok khoroktam lakmari kha abo chompok nogor ni kaisa gramin bank borok rang pisana thangmani kiaba borok lamao tumajani gari baibo putai riwoi borok ni lamma riwoi thangta borok bike beke chaloi thangmani borok khoroktam abo khe जों साइमन का ताबुक बो थैथां काहि ताबुक फुंके आंगरक काइतोनि कक थायो काइतो तामस थै थांनाय रकनि बागै काइतो तामस तै गोथां तंनायनि बागै काइतो तामस आबुनो तै हिसानरमा सेट खानाय मुचु तै गोथां तंसानि जों तमुना जिसुनो याचा काहंगा काइ बके थैफना थांनाय ni samani akong rono senang tini renani muchungko tamo ke elam bago John Simoni choddoni dogo sawa 6 odo sawa angno lama angno kubui angno muthangnai ani bisinte phayake khoroksa kono aphani aro phaimaya niso awani bagai je jisuno yasagai thine borok bohke botini morke ma tongiya jisuno yasagai je thine borok ke bokai thipano bokai thangsinai isa awani bagai जों तिनि लाजारनि गाkai प्रथमाव जों परिखा तामुनो खुंगेkai आजागाव लाजार ने खरकसा ताखुक खरकसा तंगमानि जन सिमावनो जन कथमा काहामना तंगो चैप्टर 11:25 सिजाक तंगो जे हाके जिसु बनो हाहिनि साका आंनो मुथांगै तिसानाय आंनो कथंके तंनाय आना पॉइंट खलाने बरक बो थैफनो थांनाय निसा एकावन बागै खाजानाय मानो केचिं सम तै गोबां मा नाय तंनाय आनि अ YouTube चैनल न नरनां अबो मेसेज खालायना मुजंगो जों बरक थैथांमानि यागलो जों खातांगो मुइतु मानो नखुपनि तै नुखुंनि बररक बो खाकसांमा माया अंगु तामुखे आसक तंमानि गोथां नुगै तंमानि तै बबाय जों कग्रक सलाय तंमानि Tibini tu kebang ma samung humung bo thangmarok seng nugui tongmani ba pori tongmani ba samung tang tongmani जों tei bono tei nugliya amoni bagi chini bokha kha khamu जों rutu gi tei bono malniya amoni bagi chini kha khamu pheba norok bokha kham thai gri amoni bagi norok kai to no poito khlaidi kai to no poito khlai ka kai nung khak sang ma manai tamokhe जों on sungsani joto malini no जों nugu kebo असंसानो मरुकनानि बागै फैया जतनो सालचा थै मा थांनाय जतनो लांमै सासoi गलांनि मा थांनाय या फांगनो आदमै इबि सुमचक खलाय माने बिसंतै काइतो बैस्राय जाखा जे आंनो सारि सामजाक माने नों हाना हा खापिनाय ए आवनि बागै जों बरक का हाबाय सामजाक हाबाय दागजाक ए आवनि बागै जों दिनि हाना हा जों खावै थांनाय जों borok se muchungo je theinani muchung yarok ngui tongo baksaba tei osungjani tongthok jak thunaruk tharai tongnani muchungo awni bagi elam bago kaitor sao norok sungsana ta hamjak di sungsana hamjaka hingkai norok ana hamjagi maya ini sao awni bagi jung sungsani mungsana pano jung thipuru jinlogi tlangmo maya tini takuk pohor bo mungsa tlangi maliya bo tini muito smise kalangai thangmanchiu borok no e awni bagi जों एसे जों बरक ngui tonga hanggakai जों kaito na yasak nani nango
je kathang tong sani hini sau elam bago awan bagai yang John Sima kothoma kaham ayang 11 ni 25 chapter sau je kathang tong sani ano poito khne borok bothi pano thangnai ni sa ang awan message rena mo chung norok no norok kai tone ya chakdi kathang tong sani nang yasak matalai nini langma se soi thang pano nini abisungo tongai phola bo molbruni bagine kathang tongai bo kaitar bai ma tongoi nai John Sima kothoma kaham 14 ni 6 sau je angno lama angno kubui angno mo thangnai ani bisikte thaike khoroksa pan apani aro thangi maya hinsa awani bagai jisuno je poito khlaiya chaknai borok bo simise sorgo thak sakao eba hebeno ma tongoi ai amsukno gai ini ang takuk pohor sang nukna ang mon message rena mo sungo norok kablai kuglai to ungnai no aipon norok khasrangni kha mobita tongni khaksangdi jisunor na hamari khlaitun kaito nang nukungno hamari khlaitun norni kablai kulai norok haksala tondi te norni bukhana strong khladi norok kaiton thani phayei norok kaito no phan chandi kaito norna khakchung mari thun asukno jotna na hamba